subscribe, komen, ya, dadah. Hai teman-teman, hari ini mau buka unboxing air yang air. Pistol air. Pistol air teman-teman. Gunting. Coba liatin mana mainannya, mana? Ih, bagus nggak? Iya, bagus. Coba buka plastiknya. Liatin. Ih, bagus banget ya. Nanti kita isi air. Terus kita lihat bagus enggak ya. Bagus. Oke. Ini ada apa itu? Tali apa? Tali kertas. Mana ikatnya nggak ada. Ke pohonnya, Dek.